أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا إلى صراطك المستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Halaman 40. باب صلاة المسافر. باب صلاة المسافر, ini bab pada menyatakan kelakuan, cara sembahyang orang yang musafir, urang nang musafir. Nah, ini perlu banar jua dikaji, ya kah? Bagus banar soalnya, apalagi zaman wahini urang rami banar wahini sudah ke mana-mana, ya lah. Makanya wahini nang rami banar nih usaha travel wahini. Ya, kenapa? Iya teh, urang ke mana-mana lah, ke mana-mana. Nah, nang perlu banar tuh mengkayapa cara sembahyang orang yang musafir, yakni orang yang pergi-pergian, ya kah? Orang musafir tuh orang yang pergi-pergian. Bermula harus bagi orang yang pergi-pergian yang lanjut lagi mubah itu mengqasar sumbahyang fardu zuhur dan asar dan isya. Nah, jadi sidin urang nang musafir tu harus. Berarti harus itu bulihnya menggawi, bulih kah kada. Handak sumbahyang biasa, silahkan. Handak sumbahyang qasar pun silahkan, ya kah? Nah, mengqasar. Nah, ini yang kita ceritakan ini dulu lah kisah sembahyang qasar. Belum lagi kena sembahyang jamak, ya kah? Belum lagi sembahyang, nya bulih aja. Urang nang balayar itu handak qasar aja boleh. Handak jamak aja bulih. Bulih jua, bulih inya mengqasar dan menjamak. Nang kada bulih itu nang kada sumbahyang. Kalu bulih bagi urang nang musafir kada sumbahyang, tu karada am. Ya kah? Cuman macamannya bulih mengqasar, bulih menjamak, bulih qasar jamak, bulih tamam. Tamam artinya yang sempurna, nang sebagaimana biasa. Nah, itu tah. Tapi pergi-pergian nang lanjut. Nang lanjut, rasa gelenan dengar lanjut nih tah. Ya kah, pergi-pergian yang lanjut, artinya nang jauh. Yang jauh. Nah, lalu kena arti jauh pulang berapa? Yang jauh tuh berapa? Nah, ada kena kiluannya maksudnya pulang tah. Nah, yang lanjut lagi mubah. Mubah, lagi mubah. Mubah tu napa? Nang harus. Amun inya musafir, sakalinya tujuannya haram, kada bulih ta. Kada bulih ta. Ke mana nyawa ini jar? Handak ke Jakarta jar. Kenapa jar? Anu, sunyi banar wahini jar, jadi maling di sini jar. Ya kah? Anu, wahini ngalih wahini jar, anu, ya jadi merampok di sini, jadi maling di sini ngalih sudah jar. Ngalih, so, tapi ada lagi sudah pina manahu jar di Jakarta, kalau baharaan di Jakarta nih urangnya bungul lagi jar. Nah, ternyata, nah itu kan tujuannya itu kan, nah, itu haram tuh. Atau handak ke mana ikam jar? Handak ke Bali jar. Baapa jar ke Bali? Ya kanya bedagang ala kulli hal. Baapa ke Bali? Handak ke Pantai Kute. Baapa? Melihat bule berjemur. Nah, siapa tahu kena bule ni minta urutakan jar. Nah. Nah, nitu kada bulih am qasar-qasar, jamak-jamak tu kada bulih nitu. Ini nang mubah, nang harus, nang harus saja. Ya kah? Yang lanjut lagi yang mubah itu mengqasar sumbahyang fardu. Sembahyang fardu, kada boleh sembahyang sunat dikosor. Ya kah? Ikam sembahyang sunat Johor tadi berapa jar? Empat jar, cuma kada jar lain. Ikam aku lihat tadi dua aja tadi, kosor jar. Ya kah? Ketinggian banar ilmunya nenek. Nah, sembahyang nang kawa dikosor tu fardu zuhur. Boleh dikosor, arti dikosor tu diringkas atau dikorting. Ya kan, dikorting separo, jadi nang empat jadi berapa? Jadi dua. Karena zuhur tu empat dan asar. Asar. Asar berarti jadi berapa kena? Jadi dua. Dan isya, dan isya. Nah, berarti nang dua, nang dua berarti anu maghrib dan subuh kada kawa dikosor-kosor. Kada kawa dikosor. Maghrib mangkaya apa mengkosor separuh tereh. Satu setengah di mana mandak setengah tereh. Atau subuh mengkosor kada sumbahyang lalu ngarannya. Jadi munnya biar urang di perjalanan, inya sewaktu sembahyang maghrib berarti sembahyangnya sebagaimana biasa. Inya sembahyang subuh, ya sebagaimana biasa, ya kah? Yaitu dua rakaat, mengkosor menjadi dua rakaat, gitulah. Arti kosor itu berapa? Dua. Arti dua itu apa? Kosor. Ada kita gini, aku sumbahyang usalli fardu zuhri rakaataini qasran. Dua rakaat kosor. Padahal dua itu berapa? Kosor. Munnya kosor itu berarti gawian itu berapa? Dua ngarannya. Ya kah? Ada kita usalli fardu zuhri rakaataini qasran. Nah, bangalih di kita. Ya kah? Sama lawan kaya ini, unda tadi nukar di pasar iwak. Napa tereh? Iwak ikan mas. Nah, maka iwak mana pulang? Ya, makan ikan pulang. Kenapa jar iwak tu ya ikan? Memperkuat. Nah, yang unda naik tadi jar ke gunung Jabal Tur Sina. Maka gunung, maka jabal, maka tur, tur gunung, jabal napa? Nah, jadi sin dan tiada dikosor sumbahyang subuh. Mun urang mengkosor subuh berarti kada sumbahyang urang tu tak. Dan maghrib, dan maghrib, dan sembahyang nazar. Ya kah? Dan sembahyang walaupun wajib tapi itu bukan sembahyang fardu nang lima waktu nih lah. Dan sembahyang sunat kada kawa jadi kosor. Bermula harus, berarti kada wajib kalo lah, kada wajib, terserah aja. Bermula harus kosor pada sembahyang qadha yang di dalam pergi-pergian yang harus kosor. Nah, ini boleh ini nih. Unda bahari jar. Unda bahari, ya kah? Ke Jakarta, baapa biarnya ke Jakarta dari sini biarnya. Unda bacari bahari. Bagus aja kalau urang bacari. Kada maksiat kalo. Sekalinya unda di kapal, ya kah, di kapal 2 hari 2 malam kada sumbahyang dah jar. Kada sumbahyang. Berarti 10 kali sumbahyang. Wayahini lalunya, maka kejadiannya tahun tadi nih. Tahun tadi. Mbah itu tahun ini belayar pulang. Anggap levelnya naik kapal pulang. Kapal banyu nih. Mbah itu lalu inya handak mengqadha. Mengqadha sumbahyang nang tahun tadi nitu kada sumbahyang, tapi kada sumbahyangnya di waktu di dalam perjalanan, di dalam musafir. Bulihkah wahini inya mengqadha di kosornya? Boh, boleh ini mengkosor kaitu. Kenapa? Karena mengkosor sumbahyang yang inya ketinggalan di waktu inya musafir. Lumayan tuh. Lumayan. Ya kah? Amun di rumah kada kawa mengqadha. Ya kah? Nda kena aja mengqadha jar. Mengqadha nda tahun dudi aja kena mengqadha pulang jar. Sudah sampai ke Banjar nih. Nda kada sumbahyang semalam jar. 2 hari 2 malam nda kada sumbahyang jar. Jadi nda mengqadhanya kena aja nda jar. Ya, tahun dudi aja. Soalnya tahun dudi lumayan dan apa? Kawa mengkosor. Bujur aja katu bulih aja kalau kita. Bulih, cuma hadang tahun dudi sekalinya mati di jalan yang lurus ini matinya. Kenapa? Di jalan tol artinya. Kai jar cucu pian mati jar. Cuma kai mati di jalan yang lurus. urus. Alhamdulillah ja kai. Kada tahu lah mati tabrakan di jalan tol. Nah, munnya panjang umur. Ya kah? Jangan mahadang tahun dudi. Cuman seandainya inya tah kada taqadha, kada taqadha. Pas pulang, ya kah, hartan bapender-pender, astagfirullah. Unda tahun tadi jar kada sumbahyang 2 hari 2 malam. Di kapal ini jua nah jar. Ya kah? Nah, bulihkah inya nak mengqadha nitu dengan cara dikosornya? Boleh. Tapi amunnya bisi qadhaan di kampung, unda di kampung jar satahunan kada sumbahyang jar. Jadi inya sumbah, inya di mana? Di dalam perjalanan. Ya kan, daripada nda kada bisi gawian jua di sini, artinya baik nda mengqadha jar. Jadi nang satahun lumayan nda pangkas jadi setengah tahun. Nah, itu kada bulih am nitu. Atau inya qadhaannya di perjalanan, mengkosornya di mana? Di kampung kada bulih jua. Atau ada bisi qadhaan di kampung, nang sumbahyang tamam, lalu diqadhanya di waktu inya napa? Musafir, lalu diqadhanya separuh. Kada kawa jua kaya itu. Kada kawa jua kaya itu. Bermula harus qasar pada sembahyang qadha yang di dalam pergi-pergian, ya kah? Yang harus qasar pada sembahyang qadha yang luput di dalam negeri nitu. Ya kah? Qadha yang luput di dalam, tak ke bawah. Itu di dalam pergi-pergian yang lain. Tetapi ya kah? Jika diqadhanya akan dia di dalam pergi-pergian, kada bulih bulik limbah di kampung, hanyar handak diqadha, mengqadhanya mengqadha napa? Qasar, kada kah? Kada kawa. Atau di dalam pergi-pergian yang lain, tetapi tidak harus qasar pada sembahyang qadha yang luput di dalam negeri. Kada kawa jua kalo. Inya nang semalam, nang semalam bakasnya kada sumbahyang, tapi kada sumbahyang di perjalanan nang bahari nitu, inya perjalanannya maksiat, ya kah? Inya pokoknya maksiat. Kaya apa lagi yo, nang perjalanan maksiat yo, ya kah? Kada bulih urang qasar maksiat. Mun nang kaya itu kan nyaman aja. Kemana jar? Handak tadi ke Jakarta, handak merampok. Ya kah? Atau handak ke Jawa, handak melihat ternyata urang nang batilanjangan, perennya tah. Sini gin banyak. Iya. Jadi ada urang betakun lawan Buya Hamka. Buya, artinya, ulun artinya kada mengira, Buya ai. Napa artinya? Ulun di Makkah artinya, di Makkah pang, pokoknya di tanah Makkah nih. Harus sakalinya banyak aja babinian nang nakal-nakal, nang pakaian nang pina anu-anu aja. Oh iya kah, sidin? Iya kah? Unda gin sini tadi datang di Amerika, karada artinya unda melihat bebinian nang pina bapakaian macam-macam, modus tai pian itu pulang gudangnya artinya. Nang kaya itu pang maksud unda, jar sidin. Nyawa berarti di Makkah tu penjalan. Unda biar di situ sidin, unda kada napa, kada ada melihat macam-macam, unda kada penjalan sidin. Ada tesupani urangnya. Oh ya kah? Mana lagi? Tetapi tidak harus qasar pada, ya kah? Tidak boleh qasar, tidak harus qasar pada sembahyang qadha yang luput di dalam negeri. Kada boleh ya kalo diqadha di perjalanan dengan yakin atau itu kutri, atau dengan syak adakah luput di dalam negeri atau di dalam pergi-pergian. Nah, itu harus yakin sidin tah tu tah sebuting. Bes. Bermula. Nah, lalu bermula. Bermula. Bermula pergi-pergian yang lanjut tu nang mana? Ya kah? Nang lanjut nih. Jangan pikiran ke mana-mana lah. Nang arti, ya, arti nang lanjut nang kaya apa? Dari sini kita ke Banjar termasuk lanjut kah kada kah? Dari sini kita ke rantau termasuk lanjut kah kada kah? Nah, bermula pergi-pergian yang lanjut yang mengharuskan qasar itu yaitu perjalanan 2 hari. Perjalanan 2 hari. Jadi siang 2 hari dah. Atau 2 malam. Atau sehari semalam. Jadi ikam handak tahu tah berapa garang jaraknya, bejalan cobai seharian. Ya kah? Cobai Siang malam atau malam aja kah? Munnya malam aja dua napa ta? Munnya siang aja dua napa? Nah, dua siang bejalan pernya pakai jalan onta tah. Nah, onta nih. Onta kada, jangan bemobil. Sehari semalam kan bemobil nitu. Ya kan, pakai onta tah atau pakai sapi kah? Nah, ya kah? Bebawaan, tu kan lambat kalo sedikit lah. Kada nang kaya bemobil bekendaraan pang. Iya, urang cak mulai Ulu Sungai ta ke sini tah. Kadang-kadang naik sapi, bemalaman hanya sampai ta, ya nang ampunnya guring tah. Di dalam napa? Dalam gerobak nang itu, ada nang menyarik, diputarakannya pulang ke mana? Ulu Sungai pulang. Jadi lima nyetak pina siang, alhamdulillah sampai aja. Di hadapan rumah. Kapupurunan itu, orang begegayaan kapupurunan. Ih, sian urang. Mana lagi? Yaitu perjalanan 2 hari atau 2 malam, ya kah? Atau sehari tambah semalam. Yang aghara pulang. Artinya yang perjalanan yang sedang aja tah. Jangan bekendaraan, jangan bejalan batis. Yang aghara keduanya serta yang beradat tah. Jangan digas, gas habis. Serta yang beradat, turun naik daripada kendaraannya, kadang-kadang ada berhentinya, ya kalo. Nah, ada handak makan, handak minum, dan berhenti, ada, ya kah, di rest, apa ngarannya? Rest areal sapi nih. Di mana kah? Dan berhenti karena makan dan sembahyang dan barang sebagainya. Dan yaitu perjalanan dua marhalah di sini, atau sudah kaya ini aja sudah di sini nah. Ya kan, kaya ini aja sudah, aku padahakan aja pakai kilu-kiluannya dua marhalah. Dua marhalah itu ada nang mamadahakan 96, ada nang mamadahakan 97. Pokoknya antara 90 lawan 100 tah dua marhalah tah. Masing-masing ulama ada bapandapat. Karada nang mamadahakan 80, karada. Karada jua nang mamadahakan 120, karada. Ya kah? Anu, kaya itu tah. Pokoknya antara 90 lawan 100, nah itu dua marhalah atau 16 farsakh atau 4 burut. 4 burut tuh, 4 burut. Ya kah? Bahasanya lain-lain tah. Nah, di sini yaitu dua marhalah. Itu dengan, ya kah, barit. Barit itu burut. Barit, maka yaitu 4 barit atau 4 burut. Lain pang burut nang burut, tahu burut? Ada urang. Urang ni bisi fisik nih, kakurangan. Seikung kada malihat. Kada malihat. Ada jua nang seikungan ini bapanyakit, nitunya baburut. Baburut tu nang begonol. Begonol nitu ngalih kalo nitu. Jadi kaya apa tanya handak bausaha nih, lo kerja sama ai badua. Jadi ujar nang anu, ujar nang baburut, aku nang di muka menunjukkan apanya nih jalan-jalannya, ikam di belakang nang minta-minta napa nih. Nah kerja sama nih. Wah, wah, katuju banarnya badua nih sudah ya. Jadi mbah itu bakawan banar, akhirnya naik jambu badua, naik ke puhun jambu. Limbah naik ke puhun jambu, tentu ja nang petunjuk jalan nang mana? Nang melihat, cuman bapa baburut. Nah, nang kada melihat badudi, ya kah? Naik burut, naik, jar. Jangan ke kanan, dahannya halus, jar. Ke kiri aja gonol, jar. Jadi nang baburut ni inya melihat. Jadi memakan anu mencari jambu ni nang lamah-lamah kawanya. Nyamannya ih, nyamannya ih, jar. Jadi jar nang kada melihat limbah maambil ke kanan, dirasainya mantah. Ambil ke kiri mantah, urang kada melihat. Ambil di bawah pulang bagahar, mantah. Akhirnya tak diambilnya ke atas. Tapi, nah, ini masak kam ini, jar. Ini mah masak. Limbahnya memang kaya itu. Jadi ujar nang di atas, "Hei, itu lain jambu, itu burut," jar. Jadi jar nang kada melihat, biar buruk-buruk sedikit kada apa-apa jua, jar. Urang burut dipadahkannya buruk. Nah, itu tah. Nitu banar aja kisahnya. Nah, atau ampat burut sidin. Ampat burut. Dan jika dibilang dengan parsakh, maka yaitu 16 parsakh. 16 parsakh. Dan jika dibilang dengan mil, maka yaitu 48 mil. Ya kah? Ya kah wahini pulang, amun diulah pal, ya 90 atau antara 90 atau 100 pal. Ya kah? Ya kah? Maka perjalanan yang satu burut itu 4 parsakh berarti. Ya kah? 4 parsakh. Dan yang 1 parsakh itu 3 mil. Dan yang 1 mil itu 6.000 hasta. Urang bahari kerajinan. Dasar dihitung bahari ini tuh. Ya kan, nah, ini hasta nah. Dihitung ya, enam napa nih? 6.000. Ya kah? 6.000 hasta. Dan yang hasta itu 24 jari pulang. Ayo kam bahari ini urang daripada, ya kah, rajinnya urang. Ampat jari, 24 jari sahasta melentang nih. Dan yang sejari itu pulang, sejari nih. Sejari ini berapa jar? Yaitu 60 biji syair. Jadi bigi apa? Gandum disusun berapa buting? Enam biji, nah siapa tuh jar? Sejari. Oh, raja main lalu. Meter aja pulang sudah ngalih-ngalih, Bang. Melintang dengan syair yang aghara, yang sedang. Dan yang sebiji syair nitu pulang. Iya kah? Iya kah itu? Dan sebiji syair itu enam lembar rambut. Enam lembar rambut disusun kaya itu nah. Nah, jangan rambut nang panjang itu, itunya nih. Nah, basusun kaya itu nah. Sabiji napa jar? Aduh. Ya kah? Enam lembar rambut kuda. Uma. Ya kah? Padahalnya melentang. Kada babujur tuh. Amun bujur kan ka berapa kepanjangan. Bis. Bermula perjalanan di laut. Nah, bermula perjalanan di Selat Hormuz. Ya kah? Bermula perjalanan di laut seperti di darat jua. Jadi sama aja kah? Sama aja, sama aja. Ya kah? Hukumnya pada yang tersebut itu. Adapun sembahyang tamam itu, yang kaitu nah, kaitulah. Nang kaitu nah. Jangan dilihati kitabnya nah. Os melihati kitab. Yang kaitu kalau tadi sumbahyang qasar nih. Sumbahyang qasar ini kan harus saja kalau lah. Harus lah. Harus, kada wajib lo. Kada wajib. Ya kah? Handak sumbahyang qasar silahkan, handak sumbahyang tamam nang biasa pun silahkan. Afdal sumbahyang qasar kah, afdal sumbahyang tamam kah? Ayo. Ayo, kena lo nah. Ayo. Afdal sumbahyang qasar kah, afdal sumbahyang tamam kah? Hah? Tamam? Nah, ya, regu A lah. Kita catat lo nah. Tamam kah? Tamam. Regu B, afdal qasar kah, afdal tamam kah? Afdal napa? Hah? Kita kada apa-apa jua. Kada apa jua. Malah bagus mun salah tu. Jadi kameranya tak ke situ. Qasar, afdal qasar kah, afdal tamam kah? Ayo. Afdal qasar. Sekarang. Afdal qasar kah, afdal tamam kah? Kira-kira? Hah? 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 Salah. Ni salah. Ni salah. Nang bujur tu nini ja. Oh. Nah, amun perjalanan tah kada sampai tiga marhalah, kada sampai tiga, kan tadi madahkan tadi dua marhalah lah. Dua marhalah, anggaplah 100 kaytu ja sudah nah. Karena kan antara 90 lawan 100, berarti samarhalahnya berapa? Ha? 50. 50 lah. Amun perjalanan itu nah kada sampai tiga marhalah. Tiga marhalah berarti berapa ta? 150. Maka lebih afdol sumbahyang tamam. Lebih afdol sumbahyang biasa. Paham lah? Tapi amunnya perjalanan itu tiga marhalah, apalagi labih, maka lebih afdol sumbahyang qasar. Lebih afdol sumbahyang qasar. Paham? Paham sudah lah? Nah, jadi amunnya ke sini nah, ke Kandangan. Kandangan berapa yo? Berapa? 100 kah? Anggap 100 lah. Nah, ke Kandangan tah. Nah, 100 anggaplah. Ya. Nah, baik sumbahyang qasar kah, sumbahyang biasa aja kah? Baik sumbahyang apa? Tamam. Bujuran nah. Ya kah? Bujuran. Baik afdol sumbahyang apa? Tamam. Kenapa tereh? Kada sampai tiga marhalah. Amunnya kita ke Surabaya, Solo kah, Semarang kah, kikira sampai lah 150 tuh ya. Ya kah? Nah, afdol sumbahyang qasar kah, afdol sumbahyang tamam kah? Ah, kenapa jadi sabarataan jadi itipak tadi kadang kaya itu? Afdol napa? Sumbahyang qasar. Bujur kah? Bujur. Bisa kah ini? Bisa kah? Paham kah? Ini kita nang malajari urang mana. Ya kah? Nah, kaya itu paham. Tadi kada bisa kalo. Oh, ini bisa sudah. Kadang kaya itu pang jar aku semalam. Kadang aku ni ada bisi kawan di sekolahan jua pang, di Darussalam tah. Jadi ujar kawanku nitu, aku mauk banar wahini jar. Menyarik banar, kenapa jar? Karanakan artinya beluman lulus, inggan baalih kelas saja sudah kada pinandu lagi lawan guru nang di bawah peretnya kelas 6 lari ke kelas 1 sanawiyah, pina kada tahu-tahu lagi artinya, apalagi lulus jar. Heeh, jadi waktu malajari nang awal-awal malajari tah, apalagi awal malajari nahu. Jadi nang Zaidun kalimah napa? Kada dapat inya, inya kada dilajari. Ya kah? Zaidun qaimun jadi napa? Kada tahu. Kada tahu urang kada belajar. Nah, jadi jar gurunya jar inya neh. Ya kah? Ingatakan nang lah, amun ada kalimat tah, ada tanwinnya berarti ngarannya isim. Tanda isimnya tanwin. Atau ada kalimat ada pakai alif lam berarti isim, tanda isimnya alif lam. Ya kah perennya tah? Jadi ya kah ya. Jadi jadinya pulang, nang Zaidun kalimah napa? Sekelasan isim. Nya karena kan. Napa tandanya? Tanwin. Ya. Qaimun napa? Isim. Alamat napa? Tanwin. Al madrasatu kalimah napa? Isim. Alamatnya alif lam, bisa lah. Limahnya bisa. Lalu ja sidin berdiri. Nyatakan ini nang ngelajari nah. Nyatakan nah. Tadi ikam kada bisa kalo artinya tadi nah. Kada bisa kalo. Seikung kalau bisanya, ini bisa kalo aja nyatakan nang melajari nah. Nah, nah. Nih, nyatakan nah. Nah, ayo. Bermula perjalanan di laut seperti di darat jua, napa wajib babayar tiketnya? Sama kalo? Sama. Tia babayar kadang kaya itu pang. Hukumnya pada yang tersebut itu perjalanannya dua marhalah atau 16 persah atau 4 burut lah, 4 burut. Adapun, ya kah? Nah, adapun sembahyang tamam itu, oh, nitu jadi kalau tadi talihat baduhulu kalau tadi nitulah. Jadi menjawab tadi, afdol tamam kah, afdol qasar kah? Afdal tamam jar. Di sininya lain lagi pang talihati ini tadi nah. Adapun sembahyang tamam, sembahyang ampat itu terafdal daripada sembahyang qasar, melainkan jika ada jauh perjalanannya itu sampai tiga marhalah, nang nininya kada tabaca. Ya kan? Nang nininya kada tabaca, inggan situnya inggan tamam itu afdal itu banar aja. Padahal ada sambungannya. Nah, jadi sumbahyang tamam itu lebih afdal daripada sumbahyang qasar, kecuali perjalanan itu jauh banar, artinya tiga marhalah atau 150, 150. Jadi amunnya ka Kandangan afdal napa ta? Tamam. Ya kah? Amun ka Rantau afdal napa ta? Amun ka Rantau afdal napa? Nya ada afdalnya pang nitu, kada boleh sumbahyang qasar karena kada, jaraknya kada sampai jaraknya. Berapa? Rantau berapa? 80 kah? Ah, 80 kada sampai. Ke Banjar pang guru jar. Maginnya ai. Ke Banjar berapa? 40. Amun Gambut pang jar. Nah, kita nih. Nih, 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 nih. Nah, ya kan, jadi ini umpat ngaji lawan urang banyak aja nyawa artinya. Buang-buang nda aja artinya nenek. Mau menghabisi waktu nda aja. Jar sikung pulang, ka Banjarbaru pang jar. Ya kah? Nah, melainkan jika ada jauh perjalanan itu sampai tiga marhalah. Ya, kurang lebih berapa banyak? 150 atau lebih. Maka tatkala itu, tatkala perjalanan itu napa? Jauh dengan pengertian tiga marhalah, maka tatkala itu terafdal qasar daripada tamam. Karena yang kaya itulah, yang kaya ini mun mazhab lain, amun perjalanan tak kada sampai tiga marhalah, anggaplah 100 saja. Mazhab lain ada yang memadahkan kada boleh sumbahyang apa? Sumbahyang qasar. Tapi ada jua nang memadahkan mazhab Hanafi nih, amunnya sudah sampai tiga marhalah, wajib inya tu sumbahyang napa? Qasar. Mun kada sumbahyang qasar kada boleh jar. Makanya tadi mazhab kita supaya kadada lagi khilaf, ya kah? Jadinya amunnya tiga marhalah lebih baik napa? Qasar. Amun dua marhalah aja lebih baik tamam, kaya itu tah. Lebih baik tamam. Sini ke Samarinda, afdal napa? Afdal? Qasar kah? Qasar, qasar. Balikpapan lah? Afdal napa? Oh, kada kawa dibunguli lagi inilah. Oh, ya kada kawa dibunguli lagi. Yang kaya itu ya ilmu. Ya, kada kawa dibunguli lagi. Dan demikian lagi, terafdal qasar daripada tamam bagi, baik napa nih? Baik qasar daripada tamam bagi barang siapa yang ada hatinya benci akan sembahyang qasar. Maksud benci ta, kada benci kada katuju pang. Kada benci kada katuju pang. Model kaya jar, sanapa dah ya sembahyang qasar nih jar. Iya jar, ngaran patuh napa nih? Patuh tamam jar. Nah, itu sin afdal sembahyang napa nih ta? Sembahyang qasar gitu. Ya kah? Nah, di sini itu mun hati pina benci, dengan benci bukan benci sarikan lawan Nabi lah. Nah, maka ujar sidin itu, ya kah, lebih baik sumbahyang napa nih tu? Qasar, melawan itu nah. Tetapi bukan karena benci dengan sunnah daripada sunnah. Amun benci lawan sunnah Nabi, itu kafir itu. Ya kalo? Kafir itu. Nah, kada urang. Sakalinya buung buak-buak, berabas-berabas. Nah, di higa sumur, ya kah? Nyaman lagi. Tetapi bukan karena benci daripada sunnah Nabi. Karena yang demikian itu amunnya benci lawan sunnah Nabi itu, ya kah, itu kafir urang tu sidin. Jadi kah, ini modelnya maksud benci tah, rasa napa ndak jar. Rasa sembahyang anu nih jar, rasa kada patuh nih jar. Nah, tu lawani ja sudah nitu sidin. Ya kah? Hanya karena memilih ia akan yang asal, yaitu tamam, ya kah? Nah, kaya itu banar aja tah, habis. Sudahlah. Nah, itu baluman apa-apa lagi lah. Habis dah. Pasal pada menyatakan permulaan safar, baluman Isya balum? Hah? Oh, Isya kah sudah? Oh, Isya sudah. Nah, ini kena pulang cara memulainya, mulai di mana bulihnya sumbahyang qasar itu tah. Setarnya di mana? Nah, itu kena bisa jua kita salah memaham kena lah. Nah, gin situ aja dulu lah. Isya jar sudah. Nah, nah, Allah Subhanahu wa taala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا. اللهم ارحم والدينا ومشايخنا. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وأهل بيتنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضياع، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.